Kam segala ko bere prenin cecikan perkempun dua perkempun ras tambar maram ras buru depari. Jadi sada sini permui kali buku kami seberi mereka namakan naman kami sabna. Kam go kamatur ta sili. Jadi ugani nunggu macil lanjutkan kami kampil si pedoakan. Iya. Maka kampil perdoakan sada kampilna sukun 5 sengalokon perini racikan bas tambar malam walau hisapna ban kami sada kampilna walau hisapna kam lebih bas sukun depari merkana bapa nande bapa sepribadan sepribadan pengalon sada sini nabaka tutup sada sini nangrana sada 5 isak nabas kam sukun sada bas singalulum mas kam depari merkana kang sada bas singalokon prinin bas tamar malam si tepu mergana sada singalokon ciken bas tamar malam kaya hentikan kam sada amak kerina balohon kami sabna. Ya silih silanjutnya kampil pertulukan gujaban kami. Oh silih kampir pertulukan kujaban kami. Ku anak bro, iya anak bro, sada kampilna telu hisapna. Iya eman banta kita anak bro sembiring. Hendak rinanggo alokon si alokon kampil. Maka harus kita ku jenda kita ngisap-ngisap. Kam sini perumi kali buka kami sebering mergana rekod kam kali buka kami sebering mergana bagai pesengalo ko princikan ras tambar malam nego sukrina kampil kamatan ko lelebedu man belo kam grina ngisa-ngisa kam grina nego kari tembuka tawas babahandu kata kaman kami anak burundu anak ur menterindu uga nindu go tembuka tawas babahandu uga apa engkau iya bujur bagai pek kokap tedis kita krina bagai pekam permen kami krina segala siban cakap man kali bubu suku puang kai dalam tapulung beringenda sabarusun sungkun kali bubunta kai ngenda kata kampil maka pedalan du kampil beringenda nina maka kujenda kita ya nak makaman nak kami porna di aturkan do rete kedang gosip pedalan kampil kehamatan man kali bubu suku puang kai ngenda surah-surah du maka pedalan du kampil nanangi kami nina kali bubuta suku pono puang kokop kam lebih 11 sekali tambahi kami bapandu deh. Bujur dikatakan man Tuhan diberikan dengan kesehatan man banta banci kita pulung ibas los bunga rainda terutama-tama lebih maka iban kita pulung terus puang kali puang ni puang kerina hari kita kan kempu kami piga waris muslewat lalap ialah sehat. Jadi rembuk kami suku tamar malam mergana kerina iban me tambar siban nge acara naruh nina. Jadi endem maka nasiban kita pulung kejenda kam kina kali bubu kami di kuras puang kana telakan kami kam kulos bunga rainda sidenda nak tak pendung ini senam bahisa katakan man Tuhan di bata diberi kena dengan kita alu kesehatan terus kemajuan ijenda puang kali bubu kami di kuras kali bubu kami si perjelas kata Bapak Kuendandai ijenda kalimbubu kami puang kami kempu entah kenpe berendu piga waris lewat tapi wari minggu lewat kinpe ia kurang sehatnya jadi ngomenda tambarkan kami ku rumah sakit lenga boleh dikejap kena jadi terus kami suku tambar malam mergana arikan kami ya coba si sungkun si metehwari jadi
si sungkun kami menda si matahari katakan na enalet ngena utang kena ni na kalimbu puang kami. Jadi adi si Uwen kari cakap te arah utang si belaskan kene mudah-mudahan kempuenda sehat ni nak kalimbu kami rikut ras puang. Jadi ijelaskan kami utang kami man si matahari si akun menda utang kami arahkan si matahari. Jadi izin dah kalimbu kami ku perjelas itu utang kami sidang kempundun tahkan pebere berendu sangat iya ikandung mendengar ersura-sura kami menda ngeresmikan gelar janah pe pagi sangkep geluh kami. Jadi kalimbu kami sura-sura kami ngomendase sajangan salangat terpedalan kami. Jadi isungkunkan kami kamenda gua pangenda cara pelaksanaan ning kami masih matahari. Jadi itu rikena enda kita terpaksa pulung sakap geluh nina kalimbu kami. Jadi sungkunkan kami ka enda sura-sura kami ngomenda laksanakan kami. Jadi kainaringi istilahna sura-sura kempunduen ning kami simen matahari. Jadi katakanna si belin na enda sura-sura kempue maka yang dekahlah sehat taruh kenten aku ke rumah mamana nina kalimbu kami naruh tenarah impalna nina. Jadi ilaksanakan ngomenda kami arih suku Tambar Malam Mergana maka pepulung kami kalimbu kami rikut seh kupuang endam pepulung kami gelahkan mindo toto ras pasu-pasu segelahkan jendanari kupudina kempuntahkan pebre berendu sehat rasi sekula lah ya pagi mbak gelar nasi nggo iban mamana. Jadi terjeng bugenda mendang ca aku ngasuh erbelas bujur rasu jojo. Sebab ruh nina permen kami buru depari ras Tambar Malam gelah sehat pagi siru rasmikan kami pagi gelar nina sehat siru sajangan caleng rasmikan gelar laka sehat kemputri dah kana roh naroh kalian bubupang kami. Jadi kami basi sukut Tambar Malam latah kami lebih sampai liban rah lebih sampai ban kami rah pudi segala serasi sekula pagi kempuenda nggo kari tabelkan gelarna nggo kari taruhkan ku jabu mamana sehat ya jena nari ku lebih lupa pagi ya ngindet ngayak daging nagalang. Emang kami sukut Tambar Malam rem penungkunan man bandu kaiban kami rah lebih kaiban kami rah pudi arih kam grina kam kalimbu kami sukut wes sibiring mergana suhku sungalokon bere-bere perinci perkumpun si rasmikan gelar kempue si diburu pejeme niresmikan kempunduen tanten due si dilaki si diburu basuar si pagi kami sini rasmikan gelarna. Jadi ini kami man bandu kam sukalbe kam kali bubu kami sukut sibiring mergana penungkunan kan kami basi sade Resemakah karikaman kami anak burundu sukut Tambar Malam Mergana. Ma bageninta purnama. Iya, bujur. Retekan dah kam gun selanjutnya retekan gursada aristar kalibu suku puang. Siban untuk tertiba acara si pagi ma bage. Oh ya wah. Kokap kamlah anak buru kami rebanca tengah-tengah jabu sumbuyak kami bangun Mergana. Zakari kami seketadingan kami kali membundu tengah-tengah jabu bangun Mergana
ngatakan jajasi kurang. Ma begini ta porna. Iya, bujur ya, bandu pal. Tapi stabi ningku man bandua karena kamana berudepari ibas sebagian rupa cege ibas kutenda aku laku angka karena soal sade. Jadi mindo sampat kami man bandu bandulah uga ngenda karena tata cara nakrina dari awal pagi ngasadung bagai kuakap wah. Guru kami endang erban tetiba jare. Sadangin caka merbanca wanina. Sadang hari kami anak berundu. Sadangin ca retekan ngondo si sungkuni jam langkah krina sirban tambar. Kita krina simpulung enda berpertoman sirban tambar. Ma bagai silih. Jadi ban kami jenda tertiba acara. Setengah pitu pagi kungayak jam pitu ban kami nega. Silengakam pagi nega apai krina selanjutnya atas ban baikam pagi nega sileng apa. Pokoknya pagi jam pitu gol laksanakan kami pagi ngarak ku jampure ku anjap tenda ku campur tenda. Dong pagi kita ngarak si pekundul pagi kempu krina ras kita kundul krina padalan kami pagi lebih kampil kehamatan ku lelebendu krina. Dong pagi padalan kami kampil kehamatan ije pagi makana ban sah pengesahan gelar. Pagi sahkan mamana lebih gelar kempu sini lagi. Je maka pagi sahkan buru tambar malam ka pagi gelar kempu kami sini beru. Tung pagi pengesahan gelar segala olah pagi lewat jam walo. Soal kai pikir selanjutnya enca pagi sahkan pagi kempu tarohkan ku jabu mamana. Pagi je go pagi sahkan ku jabu mamana ije pagi osei mamana krina brena je maka pagi si pedalan pinggan si lingkamin dair kata seban tambar telu kalir dalan pinggan bagai pera batang unjukun rikut-ikut pertembe. Selanjutnya pagi mencapai pagi apai pagi si kurang bas pengesahan gelar entah kai je pagi makasih ulihkan ku je. Pokoknya jam waloh kempu ngosuh ngodung naroh-naroh ku tengah jabu mamana. Basi saya lebih ban kami ugapan indu. Enggo pagi dung naroh-naroh makaning kami dah kam je pagi si doah didongken maminar semamana rikut-rikut bibina bertambar malam kempu sehingga sahkan gelar. Ije pagi kita guna meken penukur kuning segala sehat ya si terusna bagi kemputa entah ma bagi. Encadung pagi sade je maka pagi kundul kita kerina kalimbu sepuang je maka pagi kam berban kata pangalo-ngalo sukut tambar malam bagai pekam kalibu kami sukut sembiring. Dong pagi kamerwan tetap pengalo, je maka pagi pertenis kami kam krina kam kalimbubu suku puang guna meken totoras pasu-pasu segala si sahkan pegelarna rikut-ikut si torokan kujabu mamana serasi segula pagi ya itbas mamana to ubolang na reban toto. Dung pagi kalimbubur ban cakap pertoto krina ije maka pagi basan dia bagian dawak na caranta peganci pagi kita ngampuranan entah sebiak kami lebih pagi ngampuranan atau kam pagi lebih ngampuranan kalibubu sepuang kuakap pagi jam 10.02 man sembilin kita selengah pandung pagi encalah man si terus kan ukakam tu ibas tertiba cara sibat kami si man pandang-pandang endukam kerina kam kalimbubu kami. Bahagia sini na kakando singa lokon prinsikan karo mereka nukan itu permen enggak
Jadi kau masih segan kami ku kalimbu bupong tu. Iya. Jadi ugan itu kam kalimbu kami. Kami ngana berundu pesuhranannya atau kam kalimbu kami. Kami saja. Ya, kami kaki susurun tu. Okey, bujur. Ya, perinin cicikan bagi pekam segala kerkepun kupang no puang. Ibas tertib acara siban kami. Kami anak buru menteri do anak buru singgu kurido. Ibas pandang-pandangan dua sebernyenda. Jangan ikam dosi kurang na jangan ikam dosi lebih na. Ranan tenda lengan seorang. Coba hari kam kerina kam kalimbu kami rekod-rekod mami ngata turangku kami kerina. Jakam dosi man pekenan. Desile. Terus kita ko nak buru dapat berkana. Kita lebih menakan jalan dah. Maka rekod kalimbu cukup puang dah. Ya, gua masih sebenarkan. Ya wah, karena panggung duenda ning kami kamu ngatur kensa.
wabarakatuh. Aku enda jelma meseri. Makin pedinding bayu, lantai nakape lantai tanah erdakan kape pakilan tindengan sepayo nakatan duena pasiri tepi pantai labolit bunga teratai atenaji atenaji berbanci ekrina monce barenda lakel kambage laku dia tepe laku dia tepe la dia tepe janji-janji la kepe merga raskena nande pari pangen saja pekena kerina getem-getem ateku menang. Lantai tanah erdakan kape pakeran tindengan sepayo nakatan duena pasiri tepi pantai laboli bunga teratai atenaje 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 berbansi ekrina monce barenda lakel kambage laku dia tepe la dia tepe janji
pertiwi indanaku melalangi bunga-bungana jauh gelitna ngasuh bakapna kita babasa goban diwa tesukat-sukatna ngasuh bakapna kita babasa serasuina dia gelutan aku biasaku saja babasa ulah kambing bersurah-surah linge pagi jumpa malam butki teman di bata gelap rena pasu-pasuna rudang-rudang ibas geluh gunaku tawar lati tawar banggerku ngasup ngiaku siu gapan napin aku galana surah-suradu laku pilih daine anakku dahini si kaipe aku dahikan lakelku gezap latiye ulamin pagi bila samkendu lupa kami dan ngayakeun gedangna di dong doa anakna dena adinggo pagi belinda gingi baba mata mahuli mankrina zelma biasaku saja babasa ulah biar surah-surah ngasuh bakapna kita babasa tertutuki teman di bata gelap berena
pasu-pasuna kam rudang-rudang ibas geluh gunaku tawar lati tawar banggerku ngasumi aku siuga nobin aku gelana surah-suranta aku kejam latih anakku dah ini si KIP aku dahikan lakelku kejam latih anakku ulamin pagi lasam kendur lupakan iden ngayakeun gedangna hadi di dong doa teman nadena
Bujur kelembu kami, kabar. Ya, hebat kam kali membuka kami, agenda atur kami kali perdendu, kam lebih hebat kami lebih kali buka kami sukut sembiring, sada kami lagi sada diburu. Dia maka kari sembuya andu singa lulumas, sada di lagi sada diburu. Adienggo kam pagi muli sekolah Hisampati dumin pagi daini sawah Didongdo anak sikio pembeli Ulah tangisi karena geluta tadi Lamana kenaku langit meganjang Adidahin tapenaku mesar melembah Adienggo kam pagi muli sekolah Hisampati dumin pagi daini sabah Enggalunen anakku ajar bancina Lah tersilakan di bekas pemberena Gia kare-kare tangan segerina Malu-malu anakku adi mesra Ku gengken pagi erdaya sawah Gelana kami manaku terus sekolah Lama nayakan pagi juga bapak andu anakku Teman sekin mendadak pesembulu Ku gengken pagi erdaya sabah Gelana kam ame terus sekolah Lama nayakan harta pertibien anakku Ulah kam ngandung anakku pemindun bapak
tangisi karena geluta tadi. Anakku langit meganda, adidain tapenaku besar melembah. Adi enggo kam pagi muli sekolah, isampati dumin pagi dah ini sabar. Ngeluen dan aku ajar bancina, lah tersilah kena di bekas pemerintah. Dia kadang-kadang tanya sekarina, malu-malu anakku adi mesra. Tugengken pagi erdaya sabah, gelah nakam ame terus sekolah. Laman usian pagi juga bapandu anakku, berteman sekin mandada persekutu. Ku tatap rina wis sitaling kendor, kelari gana tapi aku tepungku pagi menata iluku. Pertangisanku sedihku bantu bapa segala nanam kamjen laka tempat teraka kamlawase kepet mata tergajah keneku bandu si kalang tindihan suin siapa ingin bapa si kulturika kedahku bantu bapa gorangkan jadagan minder semeka biar kelaku merana salah ulah terida bapa amlanai rumah belu-belu hibas kamla belue kalang-kalang tiba pana bagi benidu menbangku karan sorandu kira kenaku teman lagi aku natap rina kade-kade kaburiluku bapa ku tatap rina labo kepe kamje jua-jua kam krina ku tadi
masuk ngendia dekaro tadi de surung kena biring berkader lajang aku ban nongan ukurku deku ulangi laku pematang deku pulai berat basaku enggo bagi mama miring sidalani saja gua bagi renang bagi sialo-alo surung tadi durate magogo de jodoh pagi jumpa kita muli de surung tadi ngapulah kam lepas tangan ulah netede tai jaga kam pagi tadi surung tadi ngapulah kam lepas tangan ulah benetede tai jaga kam pagi tadi Wari siras kita dalanisa Tebuna saja labiring maningat tendu Kena merisong gome datasan merisong Sirang rasa dengan nancang lebih suina Lura-lura si bulu beli MC merongga tulisna gelah jadi bulu ranggasna iba benanana mendube si jadi bide-bidena dura-dura hati tangan MC merayu bisuku tempat si deba janji cinta singgo si pudundu
kena kunindu uga kelenge kubahan ngelupakeun kena balana sundu jin matawari ku kepultakeun magana banci berekaro kang kulupakeun gelah kota wayang baibeku desirang ningan aku lang asu gelah kota anak si muda desirang ningan piring lang asu dura-dura hati tangan MC ngolangi musuhku tempat si deban janji cinta singgo si pudundube medube si jadi bide-bidena bunda yagingku lupakeun aku nindu uga kelenge kubahan ngelupakeun kena balana sudut kin matawari ku kepultakeun makana banci ku kelengi ganggu lupakeun gelah kota nuna diri bungku desirang ningan laboku ngasu gelah kota nu berekarona desirang ningan laboku ngasu Bujur Ya, Eka.
ulah melawan muli kukuta tapi uga bahan iti ading kurang mama karona
pangir pitur bage gomi kelati Mulau pitu sampura gomi buati Kersik pitu nyana Epeng gomi jemputi Sie kerina ku sayangi Gomi tabasi Siti kerana kusah medalanna ku tadingkan Roba pe aku ni lanai boling teranandu sentuh bawah Suine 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 nande tiga Perpulungan penguat bagi lah kelupa Ertoto asa kairi guru si baso lah ketadingan tercibal belum Pinakit kue ku sayangi lalak lama Sinta buekin penanamna kuakap macam Ula peda damalik pingat Okna mekendu aku turang Elizabeth kene kesken Gomar Ula peda sambar 1000 ganti sambar lu morate ilagin kenai sepelana ibas busuku mari turang mari mesayang kami tambare kamu tangasu nambari aku mari nane tiga mari ku sayangi hadir di tengah perbuatanmu tambari aku selalu kekelunganmu Udur
Itu gunang do kali bubu kami. Sada kita pengadikan landak kami anak berudu lokap. Sada jajah kari buku nabas jabatan. Atur-atur kari peladang do. Hema kaman mandu jabatan. Atur gunang do.